Meáin Chumarsáide. Inniu nuair a labhraíonn duine nó nuair a éiceann sé an teilifís, níos maoiníonn sé órás agus an orbaireachtacha ná an taide a rinneadh leis an teilifís a chur fáil. Ó thúsáimseire, rinne an duine tréiníocht a smaointe agus a thuairimí a chur aniuil agus a roinnt dhaoine eile. Rinneadh sinne de sach trí ghromaí a bhuala. Agus cóthirí deataigh a dhéanamh. Díg ar níg tháinig cumas labhartha chuige agus níor bhada gur a caint chomháite leanúnach ann. Uí sin dás na tangacha agus na canúintí difriúla tá gcuingin isis. Ba bhaitheann í an chaint, ach bhí bailachtaí ar an duine leis an gainte chur fáil do chluaine eile. Chuige sin, cheap sé córas scríbhneoireachta. Dar nó is a bhfad siar a tharla sin. Daim siad beirt mhócail san rank le déanaí, scríomh ar bhailí uaimhne a bheastar a bheith 50,000 bliain d'aois. Tháinig ólathe a lean Napoleon go dtí an Éigipt ar litreacha ársan an Éigipteach a bhfuiltar á scrúdú ó shin. Scríobh na Éigiptig ar cheolcacha páipíre. Ón scríbhneoireacht dás an chlódóireacht agus tugadh céim mhór eile chun tosaigh nuair a chur Caxton an chéad imeall chlódóireachta a gcobar. Dá bharr, tháinig méadás cuimse ar leabhar agus ar léitheoireacht. Agus cléir tá i leabhar ach smaointe daoine eile curtha ar fáil don chinne daine i scríbhní. Le teagháil ghasta i dhéanamh idir dhaoine, d'úsáidtí capal agus lunga sa seanam. Is tríthe sin a chuirtí teachtarachtaí ó áit go chéile. Ba mhór ar fad a d'abhsaigh an córas sin nuair a smaoinigh Hill i lár na 19 ar stampaí d'úsáid, agus chuir an Taontas Postailí i Geneva sa bhliain 1874 an dlí mullaigh ar an mó iompar teachtareachta sin. I nniuh gan amhras, is tríd an air in Eteláin a théann cuid mhórdíobh. Iníg na scríbhneoireachta agus na chlódóireachta thosaigh an duine i ceappa seachtaine chun labhart le daoine eile a bhfad ar shiúl uaig. Thart ar 87, bhí Giuliano Marciano ábalta ar thaonnta radio a thraseola fad 5,000. Tamil de bhlianta roimhe sin, bhí Elisha Gray agus Graham Bell ag obair ar chléas nua an telefón. Bheadh sé duilleadh de bhaintear an le inniuh marachtáil gan an radio agus an telefón, agus na móna cumarsáide eile atá bunathe orthu sin. Uathe sin uile deascar an teilifís. An talbanach John Baird a chéad thosaigh a plé leis an bhionachtain seo chomh fada siar le 1923. Ba é an gléas seo a chur a chumas na milliún duine an chéad air deicáil a tuirlint ar an ngealach tá tamil ó hinán. Céard é an chéad chéim eile a gcursaí cumarsáide, an páipéir léithúil a léamh sa seomra site ach cnappa scáláin a chasa.